Saha ni bsing yo 289 coronavirus case tangmai ha khe coronavirus ni tre keha variant Omicron tre bangruh bangruh ongmo no nai ye Karnataka sorkar tini nching yo strict action la ha, tini hor nching yo night curfew ong nai. Manipur police Manipur wo tongnai brouh khrouhtham no rom ha himba arrest khe ha, mo hing khe Manipur wo tongnai broi 21 years kanai broi no rape khemo ni baoh ye. Miya 27 December 2021 wo East Bandarima ni 11 family, akhe 29 voter, akhe West Bandarima ni 7 family, 18 voter, total ong ha 47 voter, BJP, IPFT, CPIM yak kar ye Tipra Motha wo hahphai ha. BJP, IPFT, CPIM yak kar ye Tipra Motha hahphainai rao no kha bai ye khe ye khakchang ye, akhe brom ri ye lasu ha chini brom nang Sir Baburanjan Reang. Tini yo betha khe khakchang ma tongmo chini takhu rao no ang poila wo no welcome jana ou. Brang dirgho somoi bosor klau barao rajniti khe sai phaimo CPM wo, akhe IPFT wo, tre party wo brang kasa phai ye. Tini yo chini Tipra Motha bai khe brang wo Tipra Motha no hamya ye Tipra Motha ni Maharaj ni netritwo no, netritwo Tipra Motha party no hamya ye tang choli tang tongmo no ye. Brang bai khe khakchang ma sa ou, khe brang no khakchang no yaphai ou, buskang wo chini joto thangha khe Bubagra ni naimo thansa hingmo, thansa khe chung joto chini ha ni dopha ni bo ye chung samung tanglai nai. Kha kaham bai chung brang no ma sa ou, khe brang pho no, tai bo chung samo brang kau khna ha, brang pho no khusi khe brang pho phai no. Buskang wo brang pho chung no, je bo chini naimo successful ha jora wo samung tangnai, are hing no brang pho smai tang phai no. Aro ni chini nangthao kau bo no chung siyama nangmo je chini Maharaj bo ha ni bsa rao ye, je khe bo ha ni bsa rao no thang khuina mai nai ye bung je naimo, abo no chung bosok khum khe nai bo ye bung no pal ye bo ye. Chung joto ang ha ye tini mo, ang ha ye tini nangmo khe mo. Bai khe khakchang, khe bo khakchang no joto sa kau tong kho, asuh nai kau khe. Tini Kanchanpur North Tripura wo Zonal Development Office khulai ha, aro wo tongsingphai ou chini CEM bromnang Sir Purno Chandra Jamatia, akhe aro tongsingphi ou chini EM Sir bromnang Baburanjan Reang, akhe chini EM bromnang Sir Sohil Debbarma, MDC bromnang Sir Sadagar Koloi, akhe MDC bromnang Sir Debojit Tripura, akhe MDC Sir Umashankar Debbarma, akhe tre gbangma Tipra Motha ni TWF ni, akhe YTF ni gbangma leader rao tongsingphai ou. মাধ্যমে আজকের inauguration program যে candle light opening ceremony. Bipul Debbarma ni achouhthai, achouhphai nai hing kaba ou. Abo ni loge loge Paritosh Debbarma, Honorable EM Baburanjan Reang, LRS sir no. Honorable EM Suhel Debbarma, Youth and Sports. Honorable MDC Uma Shankar Debbarma. Honorable MDC Sodagar Koloi. Haphang ni Honorable CEM, borom gwnang Purno Chandra Jamatia no bo khakchangma yaphai ou. Tre bo tong ou, nung ni khakchang ye hamjak ye chongmo, chini khachuksa, chini ata, Honorable EM, borom gnang Boboranjan Reang no bo betha khe khakchangma yaphai ou. Tre phaisopai ha chini TTAADC haphang ni Honorable MDC, borom gnang Sodagar Koloi, Honorable MDC borom gnang Debojit Tripura, teibo phaisopaijak Honorable MDC borom gnang Dhirendra Debbarma, teibo phaisopaijak chini borom gnang jwk MDC Swapna Rani Das, teibo phaisopaijak chini borom gnang MDC Shailendra Nath, teibo phaisopaijak chini zonal ni Honorable Chairman Paritosh Debbarma, teibo phaisopaijak chini sub zonal ni Honorable Chairman song, teibo phaisopaijak chini social activist, borom gnang Hollywood Chakma, teibo phaisopaijak chini borom gnang social activist, borom gnang ata Philip Reang, teibo chini hakchal sampho ni phai manjak phainai pa houhgra rao no ani khlumo khakchangma yaphai ou. Chung tini yo brekhe tongthaohnai, khakchangnai bodima le kha kuplung khe chouh tong ou. Ma hing ye tini ni sal wo mukumu hing ye chong lamo. Ma hing khe tini keha chini bubagra ni naikol phang bai, chini Honorable CM ni tuidulmo bai, chini Honorable EM ata Boboranjan ni chesta khemo bai khe chung tal tini zonal office mai ha. Chini pal ni bau ye kaham khe chung bono naikol ye chini elaka ni joto lukurok no develop khe nai hing chong ye chini keha office maimani bau ye betha khe khakchangma yaphai ou chini Honorable CEM, chini bubagra tei joto chini tangphang song no. Are khe chung buskang wo bo chung bodei khe chung bkha wo ma mansouh nai, o office wo chung pa ni bau ye hing chung ma chong nai, chini pa luku ni bau ye hing ma chong nai. Office keha thar no khe ye chung chini saha skang chini Honorable MDC sai thanng ha. Bodei ma no chung mondri hai khe ma nuh nai, mondri wo chung pujari nai khe chung bono clean khe ma tong ou. Bodei ma khe no chung office no bo clean khe tong nai, chini bkha bo clean khe ye chung samung tang nai chini public ni bau ye. Bodei khe opportunity eba sujug mai tong ou chini bubagra ni naikol phang bai, chini Honorable CM ni tuidulmung bai, tei joto pal ni samung tangmo bai chini chung bodei ma chung salmai ha. Bodei ma khe no chung future wo bo chini amchai ni kwbangma je problem tongmani, akhe je drawback tongmani, o drawback tongma no chung buskang wo chung bono khocha ye chung solution khlai nai, chung bono develop khlai nai. Omtwi khlai ye chung buskang wo agulai nai, chung kobon tong ou, chung pal baksa khe chung sal nuhmai ou. Pal hing khe chung sal nuhmai ou. Bodei ma khe chung bkha wo ma chong nai. Are khe chung buskang wo bo chini joto leaders no khoroksa tei khoroksa communication kaham khe narwgwi chung joto hamjakma bai khlai, chung uansukma kaham bai khlai chung buskang ma agulai nai. Tei o kok narwgwi no bisi kok kolok saglak. Tamo hing khe norok joto nugwi tongo, TTAADC haphang wo Tipra Motha kwtal phaimani yagulo chini bubagra amswk khe uansukma kaham bai chini chwngno naikolwi tongo, aswk khe uansukma kaham bai chwng twi philwi tongo. Chini Honorable CM chaya nungya khlaiwi tini amchai amchai guriwi chini bubagra ni je dagimung bai bubagra naikol phang bai tini chini amchai ni develop wngwi tongo. Chwng taibo nugwi mannai. Norok nukma khna last week o Tripura haste o puila TTAADC ni haphang bai snamjak chini bubagra ni uansukma ni bisingtwi, chini bubagra ni tuidulma ni bisingtwi, chini Honorable CM tei Honorable Deputy CM, Honorable EMs, joto Honorable MDCs, joto ni kolomtwi bai khlai ye chwng kaisa TFL, Tipra Football League chwng success khlai mankha. Abo bebak no support bai. Tani hwnkhe kaisa kaisa program chwng success khlai ni khoroksa tei khoroksa ni chubama ni bisingtwi, hamjakma ni bisingtwi, samung tangma ni bisingtwi chwng success khlai mano. Chwng tini omo hai jora o Bharat hakotor ni Padma Shri Award manjak borok no Baichung Bhutia phai chini amchai ni eba chini haste ni sikla chalai no omo khe khatungwi kwlangkha. Thwngmung ni bisingtwi bo chwng chini sakno career snamwi mano. Thwngmung ni bisingtwi bo chwng chini salo naithogwi mano. Thwngmung ni bisingtwi bo chwng chini somaj no kwrak khlai mano. Omo hai khe chwng bwskang proman khlai thangwi tongo chini bubagra ni naikol phang bai. Omo hai khlai no chwng taklai, omo hai khe chwng chini amchai amchai chini thwngmung kwrwngmung no chwng twi tongo. Chwng thik no chwng Baichung Bhutia, Sunil Chhetri kwbangma sijak. Phiya ba chini amchai amchai o kwbangma Baichung Bhutia klaijak tongo. Technically, financially support mani bagwi borok tini omo hai khlai tongo. Aboni bagwi norok saiman khna chini India o famous wngjak international tournament o kwbangma thwngwi phaijak chini borom gwnang je Laxmita Reang. Chwng bono, chwng bahai khe no chini dophani joto ni kuchuk khe nukna nangnai. Tang khe bo